Мифтахетдин Акмулла, инсафлык. Аргымак алыф йөрмәс арган һайын, юан ағас кәмейдер ярган һайын. Тамағынан кызганһаң артык нарҙың, иңсәһе төшә барган һайын. Дана булһаң, файҙа ҡыл үҙ башыңа, шунан инде ҡашыңдағы юлдашыңа. Онотма әҙәмлектең булғанына, балҡыйҙыр айҙың нуры тулғандан һуң. Асыл бысаҡ булғанда аҡыл таяҡ, кәмейҙер шул таяғың юнған һайын. Ҡунаҡ килһә, хөрмәтләп ал, күңелен уның ҡалдырма, хаҡынан оял. Һәр кемдән алҡыш алһаң, күп йәшәрһең, дәүләт бөтһә, әлбиттә, бер ташарһың. Әҙәми зат ни ҡылһа ла үҙе өсөн, яманлыҡ ҡылһаң, ахыры һин сәсәрһең. Был донъяла була алмаҫ мәрһеҙ кеше, ни асыҡ, ни йәшерен булыр эше. Берәүҙең йөгөн берәү тарта алмаҫ, үҙ язаһын үҙе тарта һәр бер кеше.